Amo hing khe aini bsai khora le. Nini bsai khora? Tale nini bsai le khora ong si ya? He amo, bekhe ham tha mi. Ham tha na oba, ham khe ba ham ha na. Khora ong si ya de khe bung le. He khora ong ya. O, tale khora ong ya, hing ye sing ba ye nung lamchi phi tong de. Kau kra amo, ang le khora ong bo khora ong ya pho la na amo. Bung la khe bo la mai nai, bung le khe bo la ya ong no ong nai. Ang le samai ya bo le. Arpho nini tongmung akol nini choritro le chung le sni ha. Karon ang phan thing yo 5 lakh, Sinus phan thing yo 3 lakh, Sisouh phan thing yo 4 lakh, Groinang phan thing yo 6 lakh. Basuh maipai khe, aini amung no pho suk santi khe mai ha, aini bsa no lekha phrungma pho mai ha. Taoh le nouh souh khe amung no sa khna gra nai se ha. Bo dei khe no mai no. Taoh le buang, akhe khora ong tongnai pho nang si ya, yak bai ong tongnai pho nang si ya, akhe ong khu koi ri tongnai pho nang si ya. Bo amung ni kau lama la khe se ham le khe. Bo nai di bo, bo. Chini nouh sei bo. Bo nsai nouh tangmo. Nouhkhong da le khe pa chu ne. Nang ai yakgu tang da mo. Nung tong no bo le kri na le koi. Ni yakgu tang phi ya na. Bo ba chung ba. Nsai bu khorang ya. Mkhu bu koi ya. Bo chini nouh sei hing birat nouh ktor sei. Nouhkhong da le khe pa ye taoh bo bung kha ma juga tong dukan di ye. Ma bu ma bu man koi ya da mo mkhu ba. Koi ya, ma bung ya ha taoh le. Ma khe da ang tong pho le pa khe, ai khe ro koi saphai tham phi. Koi no khe nung tong pho le ang bo na nung ping ya khai khna le koi. Pa mung nouh le bet thanai thang ha, nouh pho ktor ma ka ma nung ha. Ma to yang ni chin ba. Amo, ana to lai msai no le. Akhe bo kau kroi. Akhe tham bo kau kroi. Akhe ro koi saphai tham bo kau kroi. Akhe tham bo kau kroi, ane lanai sa ha to lai msai no lamo. Je khe, akhe tham pho. Lanai sa ha amo ane. Boi, boi de? Boi man no amo. Arpho se phe khe si ya ska de. Msai la khe se nung la mai nai. Arpho lanai sa de amo ai msai no. Sanai khe phai khe ma sayang phi ni. Wah, pre aini nouh le jur le chá le chá ha. Bo amung ba, bo nouhkhong toi de lumai ha, lumai ya kho na. To se lukhaoh thanng ha ang se. Bo toi lupai se mai chánai ha. Amung ai bsayouh le khe. Nini bsayouh? Ta de bsayouh no cheh nai si nung ba? Nini bsayouh le school sa tong ha? Bsa class ka la khe amung ai bsayouh. Bsa class? KG 2. Ta klái ba? Bsayouh ba? Mtui school wo hahphi amung. Holy Cross wo. Bsayouh le nung no si se sini nai ya taoh le. Nung palom de khe abo. Nung sa aste phone chi khuina, chouh phone chi khuina mo nung. To nung no brekhe mai sini nai bung. Ma bo amung ba buktui broi bai kauma salai tong bo. Ma sihkhla de ha, jagra de ha. Ma bor de ha, bor phloh khe nuh na le. Ma ai panda salai tong de ha ta chih ha. Thanng se mani kanai. Room ha, room noi, room tham, room broi, room ba, room doh kau. Ma, amung sung ma khe pai tong ro. Hai, souhphai ha, kupha a. Ni dukan ro le phungphai khui ha khe. Saroi ni so phai ha na khe amung. Are. Ma, bo le spo phi khe amung. Bo de? Nai nai gadi khe spo. Kau le sning ya le amung. Kama khe nai nai gadi. Ko wa to ha. Ma bor de ha. Ma thuh tui sroh slik ma bor de ha ta. Ma, tei brouh ba ta ha. Ko le, sning ya le. Ma mung bo spo phi khe bor de. Mai panda kai ma hin nai tong de amung. Sning ya kho? Ma thuh tui sroh khe ku sning lamai ya mung. Nai nai ha khasa khe. Bor de ha. Ma bukti bor. Nai nai ha khasa khe. Nai nai ha le. Are. Ta kama nai nai gadi koi. Lungra da mo ang kama khe nai nai ron. Nai nai gadi koi. Ma le sning mai rok bi tong se. Ko amo ale bo broi no le chosma ku pho nai nai ha le, arpho sning lamai ya le amung. Sning ya, sning lamai ya? Sbo ba ta hi. Ma bor di kuai di khe. Ma bukti yon broi khe bo, bor biya kuai biya khe ang le sning lamai ya le muhkhang tuh smui sroh khe. Ma bor de ha kma ang le sning la mi ya mo. Tonggra di nung no. Nung no sning ni gra nai se ang. Bo aini chosma tui bai sukhaoh ye nung no sning ni gra nai. Ro zaga to lo re dou. Lo re ha khe nai di nung. Nung no sning ni gra nai se tini yo. Boktui broi song phi tong. Ta, ta lo re di. Bo chosma sukhaoh ye, bo broi no sa sning ma nai gra nai. Boktui broi song phi tong. Bo chosma no sa khajak khe sukhaoh ye. Bo broi no sa sning ma nai gra nai. Boktui broi song phi tong. Pa, susu khe sini thang de kupha nung ba. Achi, bo phing le ma sli koi. Phing le ma. Achi, ang le bo le sini mo sa ring sia. Ro aini buskang wo no spoi muhkhang phnuh phai di nang no. Khang snuh akai chi ang no tau. Body ma brouh no. Ang le sning mo sa ri sia chi nai ra di bo kutai rao se. Ha khe. Ayo, phing le ma. Sa bera khai ni ma. Tau le no ang no bekhe nuh phai ala. Ha? Ai, ya thik koi yak koi hing ye nung ang no bera thanngmo. To bekhe nuh ala. Bo yak rao hing. Mkhu rao ma bekhe nuh ala nuh ano, he, to. Bo gori dam sa ai chum, he? Bo chosma dam sa nuh nuh ala, he? Aro Bengali thanngmo nung nuh nuh abo ni ma chosma. Waistali ma. Bsa bera thanng ma. Bo gori dam sa sisi, bo, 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 bo. Koi bai kaham khe nai di. Nung aro thanngmo, bodi ma gori di nuh ha. Jormon di nuh ha bo, he? Yan kroimo. Bsa bera se khaih bi tham. Nung akhe bera thanngmo. Aini bsa le, aini yakgu wo bekhe tongnai, bekhe souh tongnai nung. Sa pho chung lam ya kho de taoh pho. He? Waistali ma. Nung di ma broi rao khao kroi. Nung di ma moha ni ma gyan kroi le koi. Bsa mtoi ang bera khuina khe akhe nai akhe souh nai nung. Sa pho chung lam ya taoh pho. Taoh le chung de lam ha. Kha kha si ha. Ko nung Bengaluru thanngmo. Ni kla mtoi, nung tei tei bi. Ang suh de ham. He? Ni kla. Nung ko no phnuh phera di. Bodi ma kutai de ma thua ni kla, he? Nung Bengaluru thanngmo. Ma bo bang thala kau mai ya khe. Bodei phuh khe kau mai phi ya le. No tong phuh ba kla rao bai kau salai ma aphe akhu kamo. Ma si ya khe zai pho khe mi ya khe phone salaimo. Ma bo bang tham taoh le. Ong ha, ong ha, ang no boro bai akhu. Ong ha. Than, than, than. Ro ma khan phai tum ang bai mkhang ta nuh phai ro. Mkhang kukroi khe. Nung di ma broi ro ha kroi khu. O nung bse chehara bekhang tong nung sisi. Si yo de taoh nung. Si ya na le taoh. Ma pho nung. Than than ron. Taoh aini bse school pai ya khosni. Dai donan. Ong ha, ong ha, tang lai sdi, ong ha, ong ha. Ong ha, kupha. Ang gingsa tong si. Ong ha, kupha tang lai sdi. Ang bo ta ruhkhlai bisi, ta ruhkhlai bisi, ang bo nang bai no tong nai. Aini le nang bai tong khe te le thanngthai kroi, ang le nung no no la ye tong phi nai ha uchih ha. Ang no la nai. O, nung tora khe phai no, no sning ri gra nai. Khachak khe, no sning ri gra nai. Nung no sa phai di. Nung no sning ri gra nai ang spo. Nung no no souhgra di. Nung no khachak khe sning ri gra nai. To nung sning yamo no sa.